fookus , fookus , nüüd on katkised asjad kõik . näe , mis see on ? Ora . mis siin on ? Ora . siin on . tükk on olemas , aga . Beljajevi käest liimi küsime , kinni liimime . vaatasin , sobib ilusti see . aga samas pöörad niimoodi ja kuhugi riiulisse ta võib-olla sobib . see jääb ikkagi . see oli vist see , selle vaasi nimi oli mets . see on Iira . seda ma ei leidnudki , see on Tarvo Klaas on kindel . mets oli see vist see väike . seda ma ei osanudki niimoodi vaadata . nüüd ma tean . raske tugev klaas . mets , mets , noh . ja vanaide käest saadud , noh . Need maksid juba mitte vene aegu , vaid need maksid juba 20 aastat tagasi juba . praegult ma vaatasin , on poes ka kallis ju need kõik see . Need uued korralikud vaasid maksavad praegu ka 30-40 eurot juba . see värv mulle meeldis . lihtsalt seda . see on ikkagi minu jaoks väärtus , ma ei raatsi neid ära visata niimoodi . katkeni või mitte . ilus on vaadata , noh . samas saab turgu peale kaasa võtta . kokkuostu reklaama .